Ria bwatani be kiama kia UPA gusaba be kiama kyo niko bagandite kurikia ababwatani abaya chinsemo ime ya Nyamira na mono chinsemo ime ye bunge ya North Mugirango ime ya county yo munago tumanya humurikio tofauti kadi Kisemba. Kiama kia UPA nigo ritkuria rero batwara egeikaro amo nabamenyi kurwase chiwodi isato eria ya Bumwagamo eria ya Magwagwa na boigobokeira abwase bagenderete bosegeta abantu koswa imenye kiama ekeiga yango bichoni Moriasi inte chief coordinator ase Nyamira county gastwakora ase ward ya Magwagwa na bokeira amo na Bumwagamo twakore gasingia sana yokoreje sabantu yango ni andwa minto ngambi yamono sana yabacha sobonge nandi na utwa barejesanire baba abantu baraba yabakarimu bano twako saba abantu baito barejeste utase party ya UPA nando kolete stase party ya UPA ni free ando ko dial star 509 ash yako erekeza buno ko register and buno ko korakiregento kwa member of United Progressive Alliance. Aiga nigo abamenyi abaiga bakwaneire ogokonga kwa bugima anene ase serikali ya William Ruto na gusaba omokenya omugima anene omugusi bwensi asobwamo wesokia na kubwata ibibande puna enchira eyemo yokumusira omosike Fred Matiang'i tuara bokire ntobwati nyane ndage ntobwati kende abana baito bamenye taisi nonye ngende nonye nabago kora biashara mbisho none chigo tarangira kende ngeyororo kuna ncheko kwamba iga mimi ni mmoja wao wanauza hiyo mboga angote hiyo hapo Kongo gaso hiyo hapo Kongo hapa nene kwa manonto atati kunga tutasaidiwa mimi sioni kabisa lakini nichinga kichiri chama gigando chengantu atebeti kunganto konyeke tindo chikende obugima bwa kongire bwa kongete pimusire ngaingo chigochi lakini bono ndo chenga to kurire mustari oyo so mwana minto matia binto bismaili bibebiya ndase twaikire myake yiga sabagambi baito barari taira oba ku president twaikire ngakimbe ya Ruto kende nkeyo nanyiro muturiro goto chandegete to chensi abasaba ke yatoko bateba bwate bibande babwate chikura chikura nganga chire kabisa korengana na bamenyi abaiga nigo basemirie abarai baria kurwasorogongo rwagusi abwo barai ase serikali ya Kenya Kwanza unanire biya na barabo osoa ase obomo bwo mogusi na kumubwatia omosike Fred Matiang'i mwesi mutakere nyomba mwirane musaboti umwana minto toko support abantu bari barabarai no muko na kwenda ari pembeni soko na koragera ko ngumbi yamono abachumbe bari baro na abantu baro bake etoko basaba bairane nyomba erinda so umwana minto tumbo support 2027 tonyona tu president boche aso omonto itoko kumatia monto minto kumatia osoro meya ito twansi atwego etu ateba ngano nyine chinga kieri ngaki 2027 onye toko jitoyi no to kwera ntu Matiang'i egeko bakebe no nyine oyu osoro na endera ko kare campaign ya go tubusongo mate gabonye na babusongara onjure ntu tago tonjura chingaki echecho nigo abasae basemiwe puna bayatanane kurwase abanasiasa baria bakubatumeka bobe ase ogusariria ebikaro byabanasiasa bande nento abasae abara imbere bago tutumeka bobe omura ino ryo okorega ase ground tari omura yo konyogota na o gendo rwani omura yoria na turanore gento gete asiboni ga twatebire kurwani murwani ondetayo omugambi na kagoteba gento tokora na kio kupaka karenga kinande ndira 5 years kwa mogochora nti togochora bara ina tutumekwa kubarama Hingo reporter getembe kurwase kenyure keiga Kenya musi ekyo kegotoka imeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba.